Maswera bwanji ya Malawi mkatikati mwa usiku pamene nthawi yathu ikuti 9:45 pa Limpopo FM. This is Comrade Ntanywa, ndabwera ndi breaking news imene ndati ndikudziwiseni Amalawi komanso taziwise achakwera zimene apanga. Choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti as I'm talking right now, pamene ndikuyankhula pano, asilikali onse apasidwa ndalama yokwana 600,000 usiku uno kuma akaunti kwawo kunena kuti amuvotere Chakwera. Asilikali apasidwa ndalama zokwana 600,000 makaunti awo usiku uno kuti avotere Chakwera. Choncho ndimafuna uthenga upiteso kwa asilikali. Mwaona mavuto amene takumana nawo Amalawi kwa nthawi yayitali, angakhale inuyo mwakumananso ndi mavuto ku zaka 5. Landirani ndalamazo, zidyeni ndalamazo, koma kumbukirani kunena kuti if we miss this opportunity, tikhalanso ndi zaka zina zokwana 5 zimene tikhale pa mavuto, tikati pa mavuto aposera mavuto amene takumana nawo. Choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikudziwiseni konse kumene muli kunena kuti President Lazarus Chakwera wapereka ndalama kwa asilikali ma 600,000 cholinga amuvotere. Mawa ndibwera ndi nkhani imene ndikuuzeni kunena kuti Richard Chimwendo Banda aba ndalama, atenga ndalama akasungisa. Ndiye ndikuuzani kuti ndalamazo akazisungisa kuti. Mawa ndikuuzani. Ndipo pali anthunso amene amasatira galimoto imene inanyamula ma ballot paper, ndipo asilikali anthu atadabwa galimoto imene kuti imalondola anayimisa. Ndibwereso mawa. Chomvesa chisoni, nyumba ya malamulo inachita pasi bilu ya ndalama zochuluka kwambiri, koma Malawi ndizomvesa chisoni kunena kuti ku State House kuli bilu za nkhani zokhuzana ndi ku Blantyre Water Board. Zonse ndibwere nazo kumamawa. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Amalawi tisayiwale imfa ya Klaus Chilima komanso anthu ena 9 amene anali mu ndege muja. Amalawi tipitirize mawa kuti nyimbo imene anaimba Bokosi komanso kwabwera nyimbo akuti timubudule, tisamvere chisoni. Mukazaona galimoto ya president akukankha asilikali, ziwani kuti president watani watha. Mukazaona galimoto ya president akukankha asilikali, ziwani kuti president watani watha. Vere ngati kuyankhulana ticheze kumakomentiko makomanonse. Abudulidwe pa 16 pano, abudulidwe analito ku Blantyre ndi pena pali ponsetu kumangosekedwa. Kwina kulikonse kumene amapita amangosekedwa. Abudulidwe Amalawi pa 16 pano, abudulidwe osamvera chisoni. Walephera kuti mvera chisoni ife tikamvera chisoni ndi m'bale wathu. Why. Ndiye tikuti mahewu asatipeperese, mahewu asatipeperese. Abudulidwe ameneyi alibe ntchito, si m'bale wathu. Anapachirima ameneyi abudulidwe. Amalawi pamene muzikalowa muchibox chija chovotera choyamba muzikakumbukira imfa ya Chilima. Ino a UTM ino
anakupherani munthu wanu, ndiye munthu wina kungobwera ndi kuchitenga chipanicho nkumati tiyeni tikalowere ku MCP ino ya UTM. Ndikateronso pa Limpopo FM ndapira.